Cur tús le féile na Carroige sa bhliain 2005, chun an chhuilge a chur chun cín ag geantar uachtar chlúnaí, agus chun an cultúr a sprága a measc an phobal, agus sin go ddíreach a tharla ag an bhéile im lína. Is mé sé ifigach forbrethe le glór na múna, agus is agreach gilaige ag glór na múna agus muid muoinithe ag fórs na gilaige faoi scéim pobal gilaige. Agus is í imacht Feile na Carroige an cean na himachtaí is smó a mé muidirachtal. Bhíon céad Feile an in 2005 bunú é ag Cormac Ó Briain ach tugadh Feile gilaig le bráidir agus a hainniú an Feile im léana so seán chéadúr de Feile na Carroige ach seán seachtú bhliain den Yela a mé arachtal le glór na múna. Deanna muid cinse go mbíon imacht a mé ag freastal ar gach gréid an phobal. Tá chlár pecail tugainn am léana ar an aine bé leach Tarry Holland tugainn ar an sahar i huór bé cíla agus Gráinne Holland tugainn in íomháin agus gach dainnig dul le sin. I measc na nimachtaí ar fad bhí an ceoltar mór le rá Gráinne Holland i láthair. Tá me se an seániu a deanú cearlan óránaíochta leis na páistí am an scoil an sléibh agah. Nuair bhí me se ógus ceapan lumgur sin na chéad árainn a dóla mé héan na hárainn géalaige agus bhí ansim agamsa ins na hárainn sin bhí mar chrí is daontu agus sílim go leor páistí an inis tá ansim acu in san óránaíocht agus tá siad a gceist le popceáil agus ruí mar sin ar an radio ach má thuann tú isteach agus má bhéonn tú scéal árainn agus rudí tatíh hir dá sprágan sin simmans na páistí agus bíonn siad a géiríonn na hárainn a ólam cumáid agus tá sé galant a bheith ábalta na hárainn seo a thuirt den chéad glún eile mar a deartha. Inis som faoin óránaíocht a rinne sa bhíú. Bhí sé go hálíonn faoimuid ag uair faoin na Francaí ag teach go dtí éireann agus bhí an ainm ar éireann an sean bhambacht. Agus an mín si bheith ceol go minic? Tá bhímuid tá cuman agus gacrad a gin, cuman glí agus bíon muid ceol ó an bhirlagus a bhímuid ag go géalaigh. Snuachtar chlúnig tá sé cúpeo tan gilaig cúpeo bríomhar sin, tan na níos scoil na gilaig a gin, tá an gáhain scoil an gilaige tá géalchailiste a gin an géalchailiste cin na géalchailiste smó. Go híh an sprágaí an stéma sprágaí sa gilaig ní feibh sin sa cheantar seo. Is cinse go bhfuil Feile na Carroige ina sprágaí tacht a gcéíonn sa cheantar seo híh fólam na géalaige de agus bheith géisteach le cheáil géalach agus i gcóthaigh amachtaí freastal ar ranganna tá géalaigh a gcónaí ag méadú in sa cheantar seo agus tá daoine a gcónaí ag fólam géalaige agus a chur pláistí ag na géalscoilena tá siad a gcónaí ag flas. Bhain daltaí bhanscoil an sléibh a ghabh ansalt as an lániu, ach ní ar dhaoine óga amháin atá Feile na Carroige dírithe, bíonn neart ag tuit amach do gach ísgrúpa.